Karbi Anglong Autonomous Council Forest Board Chairman Sarthe Kramsa hem konglong kachingkoi. Jangmipo chiklo niphai 12 arni kangsam West Karbi Anglong number 7 Kopili constituency keparlo Jengkha BJP election rally amei along pen Diphu nangkachevoibom ahut Phelangpi Teron arong along overtake amat adim aklong along Karbi Anglong Autonomous Council Forest Board Chairman Sarthe Kramsa hem konglong tovar akung kachepek ahut anut kaprek aphan kepalitji pu kabor-i pen ajok ahem konglong penpen chepharlep tha. Lapen Sarthe Kramsa pen alangli ahem konglong katevardun abangphu pusitame areng ahu sonanglo. Lapen ahem konglong registration number lake AS09K 1342 lapen labangso kachingkoi arni kangsam porphai 5 ra chitim along pusi hadak kethekdun long arat atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen kopai keme pen ajok non amat ke apran kedam avelang pusi nangthan pachinidun. Lapen non birta ketokbom ahut anke alanglitum aphan tongsekot pen Kheroni Model Hospital along ansi se langponbomlang. Lapen labangso kethekdun longvek abangphu atum kaningjepon alamthe le arjupon sinang. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Atum Jengkha pen vangbom. On speed ni labang e thekdunde he, ante kachingkoi arki pen arjudun longlo. Lapen arki arjulong pen neli ta hem pen nangbarsi, dak nangpaledunlo lapen monit atum dak amat ke thang kene bang avelang, kichi jang bang avelang, muthe injure bang dolo amat atum hospital si non dolo. Bangso gari along bang ko-an bak passenger do-i, nanglitum chinidun ateng? Kethekdun long ke banghini ba. Areng ahu solo ma? Areng ahu keso bang ke pine avi aphik bang theklonglang, sitame arlo bang injure pulo do. Alam bang kachingkoi ahiring tangrak nangtum ta theklonglo. Pen apor bang ke do-elang, non het minute 20 bak si dolang. Kheroni Hospital bang pon te. Nima, oh, Kheroni si ba. Kon sinele la? Ha? Ni, ada kene murbe da accident mo si puang pida de. Oh, nama chinila. আমি খবৰ পাই আহিলোঁ আৰু। হয়। কি খবৰ? Lake video sumali ko na. Oi, Sabra. Oi, Sabra. Bolero duita. Kurang lucu kan.